Ia sei tanto tāpua i antu le. Le suafa le malo le tua te male alo. Male a ngana. Tātou tāpua i antu. Pai tau wino le tuspa i. Lāne whai salam. Iwi antu ia o tau ia iova. A wae le leo ia. A wae whawa vau lava. Ulo nalofa. Si tātou te tālo mole a nganga sa. Nganga sa e a fio mai a. Whau uilau mea whai ngā ruenga lini. I ma ua lava na o se ele le tua. Tauina ia malie upu o mātou mutu le li ie. E tau vivi i ai nā ua fio le li ie. Ofu oe pulupulu oe le tua. I lovi inga. E pa ia e mamalu lau fio le tu. Olo matou malu a papa. Olo matou olo maualunga. Olo matou laftama. I ume uma tele le tua sovi inga. Fa manuia le fa longo lau fa nautama. I le neia fiafi. Ono lo suafa Yesu. Amene. Amen. Hallelujah. Glory be to God. I le suafa mamalu Yesu Keriso le ao le kalesia. E fatalofa. Ma ofa lofa antu. Sa moa i lau mai moa whaafonga mai. I le nei vahenga o le sa pati pa i o le tua. Fatalofa antu. Au na tofia le tua. A fionga i masiofo po fantua foi. Fatalofa atu ai ni po kalame. Ave fua le vai e le aiso le tau. Mi ia le tua. E iai le manatu mawalunga la.
mawalunga le afiafi wa mapu maia I mota malawa o le nei aso e ala I le malolonga o sapati pa ia o le tua nisi foi au na le tua lo fe ngaima sauninga pa ia o le malo le tua I le nei afiafi malo le pale malo foi lo sai malo le fato toa I le fe au ma le ngaluenga le tua I le nei aso I le tola wina o me ai fale nganga o le fata faitaulanga le tua I le nei aso ia le tua I le nei aso pa ia o le tua tatou moli mawina fatasi le anga li lei ma le anga lufa o le tua lana tausinga e le mawai ia cha oe ma lo ainga paftai le tua lo na lufa tausi ma lo na lufa tau muli muli I le lava yaso sa fea ngai ai lo tanto ainga ti uche ma faiva alo filima ma lavasina aftai le tua le ne yaso sa no manu le au fai ngā ruenga tu tofia le tua sa talaia pupuni o man sa si tanto urufale I ona lotoa I le pese malsiva I le tua I le vi inga I le tua I le tatau ia I le vi inga ma le tala le tuspa ia o le faia le vi inga mataulanga o le ava lea I le tua Hallelujah tonu wa mawalunga ma mapue le alofa siri ese o lo tanto matai siri o le langi I le nei aso wai ofu o ia I lona vi inga e pulu o ia I lona mata ngofie vi ia le atua le nei afiafi amen Hallelujah fatalo fatu le tama fatonu fionga le fatua ia Sara amen me se pa ia le kalisia I le nei aso sa tapua ia tu I le tua ia tele se vi inga o le tua aftai le tua le manga pa ia o le tua e ala I lana upu fola ina le nei aso I lunga o le fata faitaulanga amene I ia le tua alo fai o le faiva ma alo le fato toa I le tua ma le feau ma le misiona ma le faalinga mai le tua tato punu nouma ngalu e ai wale fe au mani ngalu e ngale tua talo fatu fo I nai matua iau sina I mauta malawa ia le tua faftai la utou te talo manui ai fai vole au fai ngalu e ia le tua lobe bereka ta tonu wa e iai lo mauta malolawa nisi fo I fea ngai masauninga pa ia o le malo le tua a fai te maua maile I le upua le tua I le nea fiafi si fasiri ngā malosi mo lou soifua au na I le tua ta pena I oe mo le langi foua le tua ma le ola e whaava amene I ia le tua lore bereka fatalo fatu aina au na tofia le tua so se tovine so se fata faitaulanga puno no mangalu ai wale fe au mangaluenga le tua Hallelujah ia le ngalo fol fatalo fa I le fiafi tinar ainga pol masiofo amene se tinai fa pele lo taloto vi ia le tua aftai le tua se tofi wa au mai so ai le ngaluenga le tua vi ia le tua roe bereka tonu wa e sila mai I lunga le upenga te whailangi ma peau ngalu lea tonu lo e maua le soifua lau le lei I le nei vaenga o le sapati pa ia o le tua vi ia le tua amene
whamanuia atu le tua ia te oe, i lau mai moa whaafonga mai. I le upu whaawina le tua nea whiawhi. Ia le tua. Amene. Whamanuia le tua, i lau whaalongo i le upu le tua. Mai tala le tuspa ia, e manuia le tangata e whaalongo mwhai. E manuia le tangata e ana i le upu le tua. So se mea ave ia ile atola aua le tua e manuia. So se mea ave ia ile upu le tua e manuia. Amene. Ele foi fua le upu le tua. A fai fo ia watu le upu le tua. Amene lo e ola e se si o manga. Aleluia. Fai ngata lo e iai. Le ise mea fai ngata i le tua. Amene. Awa te whaalunga taha i le tua. Amene. Usitai i le tua. A fai ne te whaalongo mai i le upu le tua. A fai te le ialu le ne yaso le lotu. Amene. A fai lau e lotu mai i amene. Vi ia le tua. Whaamanuia le tua. I lau whaalongo mai le upu le tua. Amene. Loi piraka. Ave fua le mai e le ai solita. Ia tal tonu la tam fai atu le upu le tua. E ala le tatu fai ngalotu. I le leia fiafi. Tu atu tina le ainga. Fa so atu le afionga le tua. Le ase mea la mai e le ngango le tua. E tu fa atu ia te oe malia lo loto i le upu le tua. Amene. Fa manuia le tua i lau fa longo le leia fiafi. I le upo le tua. God bless. Pastor Chinale ai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia via le tua le nei tula le piapi. Ia o le asa. Pa ia o le tatu wali i me le tatu whaola. O le tatu watua. O le aso pa ia o nei o le tua. Le aso sa mua fo i nei o le nei masina. A via le tua o tatu wo o mai i le masina o lona lima. Vi ia pia le atua i lona anga le leima lona alofa. Ia ale le aso o le reitu la o te pia whaasoa ia te o le upo le atua. E le tufa atu o le upo le atua e manuia ai o tato tangata i le wafo i le tato ia i le savalinga i le nei paitau. Ia o le tusi le a mātaio o lo onua pa ko screen o le tusi lea mātaio lima mātaio lima rona fai upu mua se whangata mai le fai upu spuna le ono la o te fifa asoa atu nga o ni main point lava e o te fifa asoa ia te oe i le neia fiafi o le la unga Yesu i lunga le maunga ni mai o wa ia apoa ai atu mai ia malusi atu i ona soo le ngata i lea o le moto tangata na maniwia i le launga Yesu lea i lunga le maunga. Hallelujah. Whape nai tātou le nei a fiafi. Tātou te nau ia tātou nau le fionga pa ia le atua e whawhanga ina hai o tātou wanganga. Le ngata i lea e whamalusi au o tātou. Hallelujah. Nai pia fai tau wina le fai upu mua se i whaangata mai le fai upu sifulma le ono ka moniole. Ua sila atu ia i le moto tangata ona maliwa e lea o ia i le maunga. Ua nofo ai lalo. Ona o mai ai lea o ona soo ia te ia. Ua ia fetala i atu. Ma awa awatu ia te i latou. Amu ia e matitiva i lea nganga. Awai o i latou le malo le langi. Amu ia e whanonua. Iwai whaamawhana whanaina i latou. Amu ia e anga malu. Awai whai mo i latou tofi le nu. Amu ia e fia ai ma fefe inu i le ami o tonu. Awai ma o ona i latou. Amu ia e alolofa atu. Awai alofa ina mai i latou. Amu ia e loto mama. Awa latou te iloa atu le atua. Amu ia e whaatupuina le file mu. Awai ta ua i latou a ta li o le atua.
Amu ia e sawaina ona le ame tonu. Awa o lātou. Awa e o lātou le mālo le langi. Amu ia o tau pe ala tau upu leanga ma whaasawa ia te o tau. Ma lātou tua ina pepelo o tau I mea leanga uma ono wao. Ia o tau oli ma fia lava. Awa I le langi lo o tau e tele. Awa na whaapea o na lātou whaasawa I perfeta e na mua ia te o tau. O tau o le masima o le langi. O tau e whai e mangalo le masima. Pe a se mea e whaamai ai. E le ai se mea e toi au ngā ai. Nā ona la fua ina I fafo masoloia e tangata. O tau o le malama o le lalangi. O tau e le mawhai o na lilo le a ai ua tu I lungo le maunga. La tau te le tu ina fo I le mauli I le tu I lalo. O le mea e fua ai saito. Ai tu I lunga lava o le tu ngā mauli. Ia pupula atu ai I e o I le fale uma. Ia whaapea o na pupula atu lo o tau malama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi I atu ai I lo o tau tama o I le langi. Hallelujah. Whamanuia mai le atua le whaitawina o la ngawhionga pa ia. Praise the Lord. O le tusile nei o lo o whaamu ia ai I a tātou po o whaamu ia I le tangata o lo o mawhaiona ia whaia mea lo o tā ua tōna tusi nei. Hallelujah. Le ngata ina whaamu ia ai whai mai e lo o apu ai. O le tusi o lo o apu ai mai a te tātou I a mio I tātou o na tātou whaia. Hallelujah. Tusa ai ma le sila whanga le atua. Le ngata o le ami o tonu. A o le o mea tātou o na tātou whaia. Hallelujah. O lo o whaamu ia mai ai le tusi lea. Hallelujah. Ia I tātou. A pe o na iai le tangata e amu ia e matitiva I le anganga. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Noi amu ia lo whaamu ia I e matitiva I le anganga. Hallelujah. Amen. Amu ia le tangata e lo whaamu ia le tangata fo le tau o loa e mativa I le anganga. Ai whai mai e mawalo la tau e nofoanga I le maa lo le langi. Hallelujah. Amen. E mai tangata fo le ngata ina le maua se mea pa e mativa ai. Hallelujah. Ai lo e mativa I le anganga. E le o whaamu ia le tangata fo le mau mea. Ai mamai e whaamu ia I le tangata e mativa I le anganga. Hallelujah. Tangata fo le e whaatau ai le ai e tangata pe ai mawalalo I e tangata ona le tūlanga la iai ia ngia o le mo se mea ai le o lo whaamu ia I le atu e tangata lea. O lo whaamu ia I le tangata ai mativa I le anganga. Ai mai e mativa I le anganga. Ai mau o ia ki riso. Hallelujah. Ai e maua ke riso ua e maua mea uma. Hallelujah. Praise the Lord. Ai mai e lo whaamu ia fo I e whanonoa. Taime e o mai e le whainga tā o le o langa ma mea wale ma whaiana talia ina fo lele bo le whanonoa e o mai e tūlanga le whanonoa. Ai whai mai o lo o whaamu ia I le tangata lea. A wai whaamawhana ina le tangata lea. Hallelujah. O lo iai whanonoanga. E o mai Hallelujah. mawhatianga tātua lele wa Iese tua wa malio lo wa inga awa ai mai e tele atu whaamawhanawhananga e maua tangata lea ai mai e whaamu ia amu ia e whaanonoa ai whaanonoa lai whaamawhanawhana atu le sio uso ai whaanonoa le sio uso ia e halu te whaamawhanawhana iai whaamalosi iai. Hallelujah. Praise the Lord. Mai
o amu ia le tangata e anga malu. Haleluia, amu ia le tangata e anga malu. Ngata fo ile le ngau ya e anga malu lava o nga winga. Amai aia te oe le anga malu ai e tātou ma le anga malu. E wha amu ia i le atua ia tātou. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mai amu ia e anga malu a wai whai mo lato e tofi le nu. Hallelujah. E maua lo tātou tofi le nu lea i lunga. Pe a whai tātou te anga malu. Ia i tātou le anga malu. Hallelujah. Pe o Yesu le anga malu. Hallelujah. Praise the Lord. A walo tātou wali ole. Ala tātou wali whaola. O Iosea. O se li whaola e anga malu. Hallelujah. Sa ti ngā lava whainga taha. Sa o ia te ia sa wemu tangata ma whai anga. Le ai se upu. Se ile inga ngana lava o ia se upu. E ia te ia le anga malu. E le inga ngana lava le li whaola se upu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Glory be to God. Amu ia e fia ai le hami o tonu. Nana hami o tonu mai. Le upu lea le atua whawhanga hina i tātou. E wha amu ia. Amu ia. Ia tātou pe a tātou ia. Tātou le hami o tonu. A tau te tausi le hami o tonu o le atua. Hallelujah. Ne wangoto le upo le atua i te tongu ia i tātou. Tātou whaia le hami o tonu. Na whaamu ia le atua ia tātou. Hallelujah. Pea wha tātou whaia le ami o tonu. Ma tātou saba bali le ami o tonu o le atua. Hallelujah. He's a Lord. Hallelujah. E mai. Glory be to God. He's a Lord. Le ngata i lea. Ia tātou ma o ona. Ia tātou whaia le ami o tonu. Ai tātou te mao, ona pēr tātou whaele mi o tonu o le atua. Mai o le upo le atua e whaatupu wina ai lo tātou ola whale nganga le tupu o le tātou ola malo losi le upo le atua ma tātou sama pali e le ami o tonu o le atua. Na mai amu ia e alolofa. Amu ia le alolofa. Amen. Amu ia le e alofa. Awane e fiu e te alofa. Hallelujah. Awane e fiu i le alofa. Hallelujah. Aia e fiu ia tumu ia matua i tumu le alofa ia te oi. Hallelujah. Amen. Awa e te fiu ngō fie i te alofa i tangata. Mai e amu ia loo wha amu ia. Mai i a loo saule upule wha amu ia. Loo kusa loo wha amu ia i le tangata fo i lele e alofa atu. Mai awa te fiu ngō fia, awa te fiu ngō fie e te alofa atu. I tangata, awa te whaia to ina me fo lele, mai maua lofa. Amen. Mai maua lofa. Mai maua lofa ai le ia mase alofa mai. Le ai. Olo, le whai mai le upo le atua. Amu ia e. Alo lofa atu. Awai alofa ina mai la atu. Ko anga pe alofa. Ko anga pe whailowa alofa. Alofa pea. Ai mai e alofa hina mai lava oe. E amana ia lava oe tangata. Ai mai awale fiu, aweke fiu ngō fie fo lele, aweke fiu le alofa. Ai ia tumu oe. Ia tumu oe le loto alofa. Awane e fiu e te alofa atu. Kusa lava peke ma aia koe le alofa ma le kangaka ia ke oe. Ko anga pe whai. Awai e ke alofa kua ai kele iau whamanuianga mai le atua. Hallelujah. E sau lava le atua e whamanuia ia te oe e whamanuia awai e sili le manuia o le na te whawai na ilo le na te talia mai. Hallelujah. O lo o whaamuia la le atua ia te oe ma kele iau blessings. More blessings. The more you give to someone and then God come and bless you, the more blessings come from God. E tele atu o whamanianga pea e alofa pea. Kelo ka koe whapenga mai maua lofa.
Ia mai mau alofa e leo mai mau se alofa. Hallelujah. E leo mai mau. E winga la kala e leo mai mau. Koso lai, e leo mai mau koso lai, kaui mai o e le atua. Kusala e la kula walofa, ke fai a kule alofa ya lea ma lea, mai fo wai ai sau la vale atua fa manuia ya tue. Hallelujah. Rona fa amu, ia ai leo le atua i le e loto alofa. Hallelujah. Praise the Lord. Amu ia e loto mama. La mai e fa amu ia fo i le atua ya tue pa e loto mama. Awai ke vai ko loa pe ai aku lo lawa ma ngai ma le ofo le e hika e ma e ma e ke ai aku lo le e le mama lo loto ba ita wa ele le ma le uputu sawa wa ele le lo loto le me lai fai me le ngaka alu lava o e fai alu lava o le o se fa tau tava ai alu o e kam fai fo e fai le me lai ia mau fo se me pe me lai lai e fai me le laka ngaka something that you can afford ai lo le hanga fu ole loto ma pe e po yo oi la ko kalinga wa yo oi le la amen o ya oi la me si kai le la pe lai masangi amen awa le hanga ngo fiele loko ia mama me mai o tatu loto vai amu ia e loto mama le famu ia e loto mama wala tau te loa atu wanga le pau ale kangaka e loa atu le atua o le loto mama e fai ngo fie o na nofo le atua tutonu o na hofi le mele na o le atua ia te oi pe fai e mama lo loto e mama to me te fai ai o mea o me te fai e mama o lo va ai a kwa ile mea ele a fainga e mama uma mea uma lo mafafa amen hallelujah alo le mea lo witsa fua e fai ai fole ianga leanga ya la yo lo to male anga lo maso ma fale tonu wai lo waso kalu wai lo witsa fua ma ele le fua lo to le sio uso atangata ai halu lava oe faya oe halu lava oe kuli lo ai hallelujah awa ke wai ika maleanga lo loko laka ngaka bebe o foi ke wale hang fo lo loko i sesi tangata ia onga le mau a koler kai minga ngalue ai chau sanga e fia aso e fia amen la fo sfulua ai mangei mau mea amen ai sau le tua ele mawala va ngoi lunga mai mawa ko sorry ase me wa mai mawa ko kai wa mai mawa tole tai na fa alu hallelujah praise the Lord na mai amu ia fo ye fa tupu ina le file mu yes hallelujah amu ia oe ke fa kupu le file mu amen be hangi man makangi fea ve vesi mai lo ainga pa ka inga kongo ainga ka ko wa ko la inga be laka kongo se mafukanga fo kongo lo ainga ala ve vesi mai ngi o uso ve vesi mai o to fa finge ve vesi mai o matua amen au oela le ko kasi amen o oel fa ola to tonga tongo lo ainga oele la ko fa kupu file mu amen ale ole la kula oelea la kola kupu le vevesi hallelujah kili ai nga kupu le vevesi ma kili ai mal fufuso kanga hallelujah halu watu oe afea oe fa ola to tonga il valea avea oe fa atupu ina le file mu mai beve vesi po wae ita maya oe po ye fia misa maya oe ai ke fa kupu winga le file mu beve vesi mai ima wae kupu la vale file mu lo loto mai amu ia o lo fa amu ia hai le tua ile fa tupu winga le file mu hallelujah praise the Lord ngata ile na fa tupu winga le file mu aya na mai awai ta ua ila toa ta lii o le atua hallelujah praise the Lord o kasemanga ya fa mai ele ngaka nga fa akupu winga le file mu fa mai e avea ila to mata lii o le atua
E a vea o e matali o le atua pea e whaatupuina le filemu. Haleluia, pea vea o se tangata e te le ngata na e filemu ai lo whaatupuina e o le filemu. Haleluia. Haleluia. E toa uma mea uma e vevesi fea ai e ke koa lava o e mai filemu mai whaatupuina le filemu. Haleluia. E whaamu ia ai leo le atua ia te oi. Haleluia. Praise the Lord. Aye, le ngata i lea e whaasawa ina. O e o sawa ina ona le fina ngalo le atua. So se mea o lo iai se tala inga po ni missionary. Hallelujah. Ia oi. Amu Amen. ia oi. Awa o lo taui lava o le ola i whawhau. O lo o maua lo tofi le nu. Pea whai o sawa ina o ona le fina ngalo o Yesu Keriso. Hallelujah. Le whaamu ia. Amu ia e sawa ina ona le hami o tonu. Amen. Awai o la tau le malo le lami. Hallelujah. O tatou va ai le tele o misionari, tele o tangata. Hallelujah. O sawa ina lungo le ala ona le Amen. fina ngalo le tua. Hallelujah na le tapu Amen. la vale upu. Hallelujah. O ke espete latu e oti alo e oti mo le li. Hallelujah. Hallelujah. E sawa ina e fai upu tangata ia te oe ono le li fa ola. Ono le suafo Yesu Keriso. Hallelujah. We just say yes, Lord. Lord, Here we I am. Here we are. Alo tatou fai atu lava. Mātou le nei o au le nei mo oi. Hallelujah. Te le popole. Pe pasi oi ka ngaka e maliu. Awa. Maua lo tofi le nu. Amu ia oi. Ona le tala ina ia Keriso. Hallelujah. Wasawa ina. Ona le fina ngalo le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Ni amu ia o tau pea upu le anga. Hallelujah. Whaasawa ina o tau. Glory be to God. Hallelujah. Pe tau pe pelo ina. O Hallelujah. tau ona o le suafa pelo Yesu Keriso. Le suafa lea. E tau le anga ina ele telo Kerisiano. Hallelujah. O ai he amu ia te oe. Amu pea ia te oe. Awa saule tua e whaamanuia ia te oe whae ina oe. Hallelujah. Hallelujah. E whae ina e whaamamalu oe louwa tua i so se mea. Glory be to God. Hallelujah. Bo o whea te alu iai e loa Hallelujah. lava oe o le tangata o le tua. Amen. Amu tangata whai upu tangata o loa inga po ai lava. E Hallelujah. whaamu ia lava le tua ia te oe. Hallelujah, walo e whaia le ami o tonu o le tua. A tatou whaia ma le ami o tonu, ma tatou whaia Hallelujah. mea uma i le loto, ma mā le loto fi le mu mai le tua. Amen. E whaamu ia, e whaamanuia le tua ia te tatou. Hallelujah. Hallelujah. We wa sawa ina i lungo le ala, ma whai upu tangata. Awa te pole. Don't worry. Let them say whatever they say to you. But God is giving you more blessings. Hallelujah. Hallelujah. Whoever is, telling you names, making fun of you because of Jesus Christ, don't worry about it. Let them talk. Let them talk. Because God is not to be mocked. Hallelujah. E leo langia le atua le tatu te au au na ia. Hallelujah. Hallelujah. Lo o fai. Lo o fai o lo o fai tele atu tala tangata te oe ai ngalo ia ilato. O lo o fai le tua. Hallelujah. Amen. Saula le tua e taui le tangata o lo o fai. Hallelujah. Hallelujah. Aua tatu te popole ye fai mai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ia le Ai tua. tatu popole i le tua. Hallelujah. Awa a tatou le whaia le ami o tono le atua, ma tatou le savavali le ami o tono le atua. Amen. Ona taui le tatou e le atua. Ai oe lo whai mai, e taui la tau e le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Amu ia, whaamu ia. Amen. I perofeta po o hai lava. Hallelujah. O whaia le fina ngalo le atua. Glory be to God. Hallelujah. Sa uni ane whaamu. Tali whaamu Hallelujah. yanga le atua mo oe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Glory Lord. be to Ole God. masima i tātou. Whai mai. Amen.
O tau o le masima la langi. Amen. Hallelujah. We, the salt of the world. Hallelujah. And nowadays. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to The God. salt is meaning the word of God. Hallelujah. Le upo le tua. The world is needing God. Hallelujah. O lo mana o mia e le lalolangi o Samoa, le lalolangi atua, le atua. Hallelujah. O le Amen. upua le atua. Hallelujah. O le upua le atua, hato te feinu wai tato te ai ai tato te mau ona ai. Amen. Hallelujah. E hao o ngā ngoto le awhionga pa ia le atua te tonu ia te tato. Hallelujah. Hallelujah. Fai ma tatou me fia tatou te fia tatou te oli tatou te fia ai le amia tonu o le tua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. O tatou o le masima tatou te tufa atu. Hallelujah. Upo le tua. Amen. O lo mana o mia Hallelujah. e le lalolangi o lo manuia peo na iai le nei au nanga so tonu o le TV, o le Global Kingdom TV channel a. Hallelujah. Waftai le tufa atu au na o loo au wai mai o loo launga ina atu le upo le atua. Hallelujah. E loo se upo a mātou, e loo se upo māua le upo le fionga pa ia le atua e tufa atu. Amen. Hallelujah. Le ava yaso, ma le ava yaso. Hallelujah. Amen. O le upo le atua. Hallelujah. Ia alu male mana le upo le tua ia ina se nganga. Hallelujah. O le mea ta ua le na. O le aluato le upo e talia e so stangata. Hallelujah. O lo nide lalo langi le upo le tua. Hallelujah. The word, God is needing, the world is needing God. They need the word of God. Hallelujah. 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 Wa tele tangata wa hola matutu le upo le tua. Le ngata lea ua mana o mia le fasusu o nganga tangata. Hallelujah. Hallelujah. Le upo le tua. Praise the Lord. O to o le mala malama le ngata lea fai mai. O tātou o le mala malama. E le lilo I tātou le vaaya le sila fanga le tua. Hallelujah. Po fea tau te o iai, po fea tau te tu wain tātou peo ai. E le lilo, po a tātou mea fai lalo la langi nei. E tu matila la vali atua. E sila le atua e le aloto, ma le aloto le tangata, le tangata. E ati le sila fanga le atua. I to sesi lava. E le lilo tātou le vaaya le atua, le sila fanga le atua. O le ale mea le anga I whai el tangata. E le lilo. Hallelujah. E ati le vaaya le atua. I so se tangata. Le loto le tangata. O le ale whamawalunga le loto le tangata. E ati le vaaya le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Whapupula. Ia tātou whapupula. Hallelujah. Hallelujah. Ia tātou whapupula atu. Le malama lama. O Yesu Keriso. Glory be to God. Hallelujah. Awane o tātou tu'u lalo. Le malama lama le o Keriso. Amen. Hallelujah. O le malama lama le wha malama lama ina ai le lalo langi ato o lo hola pomisa. Glory be to God. Hallelujah. O se tangata o lo ui le pomisa. Ale malama Yes, lama amen. lea. Amen. Let this light of Christ be lightened up in your life. Amen. Amen. Hallelujah. Whoever is walking in the Hallelujah. dark, let this light of Jesus Christ lighten your way. Lighten the way that you're going through. Hallelujah. So Hallelujah. you won't go in the darkness. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Awane yo tato ui le awala le apongisa. Hallelujah. O le maala malama. O Yesu Keriso le maala malama le nalolangi. Hallelujah. Fa maala malama ina ai. E o lo nofo pongisa. O lo nofo le mautonu. Hallelujah. O lo nofo.
po pu mo le ngata lea o lo no fo pea i le pongi sa le halulang. Hallelujah, maleanga salo le halulang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ai mai e fa malama ina. Hallelujah. Hallelujah. Ai o tau le malama langi o tau. E le mawhai o na lilo le a ai. Ua tui lungo le maunga. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na tau te tuina atu fo le moli. Hallelujah. Tui lalo o le mea fua ai saito. Ai tui lunga lava o le tuunga. Lunga tuunga moli. Ia pupula atu ye o i fale uma. Hallelujah. Mai lenga e kako ke ku'u lunga. Hallelujah. Moli a wala nganga lalo moli. Glory be to God. Hallelujah. Fa pupula atu. Amen. Fa pupula atu le mala malama o ke wiso ngai ati oi. Hallelujah. Let Jesus shine. Hallelujah. Let the light, if I may, I'll pese for little uso kama. This is the little light of mine. I'm gonna let it shine. Amen. Awange I saule ki apole kape le moli. Hallelujah. Awange I sawe fe ulal moli ia pe ia fa mumu ia ko ulunga le ko ngala me papole nga moli ia pula atu I fale uma I pula atu le malama ku wiso I lo le loa. Hallelujah. Le loa le ke wiso le e te loa. O ui loa le ke wiso ia te au. Hallelujah. Ia I fai loa atu. Le ke wiso to tonu ia te oe. Ia fai loa atu. Ia malama hai mea uma. O e lo ngofo pongi sapea. Ia fa malama le malama le ke wiso. Awane o tato uia le pongi sa. Ia tato ui pea. Ia fa malama hai. O tato wala uma. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E tato te mai ia fa pea ona pupula atu lo o tau malama I luma o tangata ina ia la tau loa la o tau a mio lelei la tau te vivi I atu. Amen. I lo o tau tamaa ia shine kako awange kako shine wa I Amen. Kongor kako ainga ia shine aku lalang ai wale shine I ai la ku kuai o esel me fa ia le tua. Amen. Esse mamai laku. Amen. Esse le me fai kuai o ka filifili angi o ka filifili angi I ai lai fai mai shine mai eke fa mu atu fai loa atu ia maku wa fa loa ko wike tiwo e fai loa Yesu ngai ke o mai a kile foi la le ngaka foi le eke fa mu aku le moli asusulu aku le malama fa susulu aku le malama ke wiso e manui e fa susulu aku e mumu aku le malama le manui ele se uso tangata. Hallelujah. Malama o le fale pe le malama le moli le e susulu mai ile kaimen ngelo ma fa so pa lo shine le moli lo pe nga. Amen. Hallelujah. Kile nga fa shine o ke riso Yesu. Hallelujah. Kile nga fa shine o le tua pa e shine nga ko e fia le tua ile na te fa lo atu o ia. E fa lo atu le ke riso lea e te au na yai ma fa mu atu le la me palia. E sawa le tua e fa manbia mai ati oi. Hallelujah. Ele mana o le tua e tu lalo ia. O le atua o manuia o feiona famumu mai famumu. Hallelujah. O le ia fa pea ona pupula atu lo o tau malama I luma o tangata ia e fa malama atu le ia vea oe mamoli malama atu tangata o lo le loa le ke wiso le te au na ia ai lo lako e ngofongu kala yo la wa fo le kala I la fa na wa mese la utamatene lo onga nge Amen. Avelanga nanga fa social kele vai kemingi ke lo ke fa ya ku la kam kengi
you're not just going to school, you're not just going to learn, but you're going to shine that light. O vea o se talavou e te shine atu ia le malama leo ke riso. Hallelujah. A fia ala fai mai lankala every Thursday e fai e lako mafutanga lea as a youth for lele youth Amen. program for lele pese fongo kakalo. Ai fai mai la e fai atu ala to fai a o ngai fakai fo ile atua. O nga se fai a o nga le fai ile yai kongu ya se kamale i la kenkiki. Ole she's a Filipino, ole Filipino le finge ai fa ala inga. Ai okay fia haila. O nga well, she messaged me and she said, "Oh, your daughter, she's so beautiful. She always share the light of Jesus Christ. She always share about Jesus with our friends." And then I was so blessed. O fa pe oi. Ia vi ele to lo alu ia se o kama kengenge e lo lako ele ngako e alu e haonga. Alo lako maka la ia kulfing ngalo lang ole mea mori le ta una fai tato. Ole tato ta la ia tu matato fai lo atu le atua le tato te au nai po Yesu ke riso lo tato lo tato faola. O mala malama ole mala malama. Ole mala malama ia shine atu le mala malama o Yesu ke riso so sesi lava. Hallelujah. Wai le lo mana o mea le fisosoane wai leo e leo loa. Amen. Le ke riso le e te loa. Amen. E tatau na la to loa le leo le ke riso lea ma le leo le atua wa e manuia ai wa e se e ai manuia le atua wa e tofo le leo le atua la la mete te nofo ia te le ta la ia tu le atua le e te au na ia a fai wa fai le atua I va venga I lo wolanga wa fai le atua fa manuia le atua to tono lo wainga let it shine. Tell somebody umale nei vai aso male lava yaso o e ta ule le leo le atua isa wo tono launga luenga anywhere. Praise the Lord. Anywhere you can say God loves you to somebody. Amen. That's me. Hallelujah. When I go shopping, when I go somewhere or when I ring bell really po ile power e umalonga or work an income. Amen. E umalonga nga mai se soangi pole ase me fe soangi mai ese pole IRD anything and I just say umalonga kalonga ke ko ya say God bless you and your family and may God bless you. God loves you and in ya umale fa fe kai ya wa umina na wale fa so ile ne ya fiafi ona. Hallelujah. Olo ngayo gole chua drop. E drop mea langa o mea le o mai olo o maya ele o maya tonu ele o fai atua I nime o mea lo awa vai langa le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Di ia lava le atua Glory be to God. Fa malama ia fa amu ia le atua ia tatou pe fai tatou te to mama lo to mawalalo tua ina tatou I mea nei o le tatou ta lai o le fionga le atua po le tatou la haunga atu le fionga pa ia le atua ai amu mai tangata ia tatou. Don't worry, who cares? Amen. Who cares pe a fai e amu mai tangata ia tatou o le tatou tofa le upo le atua tatou fai o le ami o tono le atua tatou fai le fina ngalo. Praise the Lord. Ole mea wana saule tua fa manuia ia tato. Hallelujah. Praise the Lord. Ia ole fa so ala nai le ia fiafi ole fa so manuia. Hallelujah. Tu fa tu manuia ai se ya inga se nganga ole nei ala va misiona ole tala yo fina ngalo le tua ia fa so ia le ngata ia ole ia aya ina pea le se ngalo mo le tua malona fina ngalo malona malo. Hallelujah. Praise the Lord. Pamanwia mai le tua. God bless family. Hallelujah. Glory be to God. Shalom. Shalom. Hallelujah. Mi ia le tua.
ave fua le vai Amen. nei Praise sonta. the Lord. Bia le tua lewa mai a whasoa atu le tina. Hallelujah. Te tonu e la ngona le upo le tua le rea fiafi. Amen. Praise the Lord. Toi pereka. Lona yo yang tu le nganga o le tua ya joe. Amen. Praise the Lord. Toi mai le autu. Wa fa autu inai le ile mata upu ni afiafi. O le manu lau tifo i lea o le fe au o le tua o le tala le leiri. Ine ne afiafi ala i le sapati pa ia o le tua. Aleluia. Tātou o masima o le laulang. Amen. Ia le tua. Amen. Tele ni Praise me the le Lord. leiri. Mani mea wa au mai. Ua whaasoa tua i tina. E ala i le whesoso ani mai. O le anganga o le tua. Amen. Loe veraka. Te tono i ei taimi e te ita i le upo le tua. Praise the Lord. Amen. E le taimi e la unga atu le au whainga luenga le tua. O lo a whaina oe. Le si o manga o lo e olai. O te mana oe whailoa ia te oe. Lo uso lo tu fine. Praise the Lord. Lo tama lo tina. Amen. O le mana onga le tua ia te tatu. Ia tatu salmo. Tatu fo'i le tua. Amen. Fo'i mai le tua. Aleluia. O nai te nofo i lo mauta malulawa. Amen. A fai wa ave lo ta vale le te whalongo mai le. I le upo le tua. O lo o ngai oi atu le mana o le tua. E ala ilana upu whawina. Amene. E manuia le tangata e ana i le upu a le tua. Amene. Amu ia o e pe a whai o le te la ngona le wala au atu o le tua ia te o. Ia toe. Lo tau manuo. Hallelujah. Te loa wala au se tangata ia te oe se mea e mana oe. E whapena umalo tua. Lo tau manuo oe. Hallelujah. Lore veraka. Lo tau alanga. Le au whai ngā ruenga le tua. O lea le manu lau ti. O le au whai ngā ruenga te tofia le tua. O lo o ngā solo mai nei le lau mua. Hallelujah. Se i lau atu mea ai whale nganga. Se i lau atu le fionga le tua. Ia toe. Pe te nofo i lo maota, pe te nofo i lo fale, e se ase a lava fai tau lau tuspaia. E amu ia oe le maua le taimi, a wanoa e te whaalongo mai, hallelujah, i le upo le tua ngale tia lo TV, e whaalongo i le fetala i atu, o le anganga o le tua i lana upu. Amene. I ia le tua. So e ia tātou te whaalonga tā i le tua. Hallelujah. Ai tātou nei maua tātou. Hallelujah. Amen. Pio le avalota. Amen. O whiua le atua e tau wala au mai. Amen. La wha umatia so komba makumoro. Amen. O loa. O ese loa. Hallelujah. Ana tua to e tepa. Amen. Almena iai. Liu tupua masima. Lore beraka. Awane e to tepa i tua. Amen. Va ai luma. Va ai le manuia o lo ainga.
Haleluia. Moi fai tu toa le afio mai o le li. E lo se taimi tātou te whaatala le ai. E lo se taimi tātou te whaatambalai. Haleluia. Wa o le taimi tātou te tutu ai. Ta'u le afionga le tua. Ta'u le leio le tua. Whaasoa le tamau ainga. Le leio le upo le tua. Amen. Glory be to God. O isi upo le launga Yesu i runga le maunga. O nofo ia le maunga. Aleluia. Wa atu i le motu o tangata. E o i una auso. Au lea le wha amu ia Yesu. Amu ia. Amen. Loi bereka. Ngo lisika ngaka e. Amu ia e anga malu. Aleluia. Loi bereka. Kita fa ai fo le fa upule fa mol. Loi bereka. Amu ia e anga malu awa e fai mo ila to le tofi le lu. Amen. La ngo lisika ngata mangai yo nga me fai. Ei folinga mai anga malua i via me fai. Amen. Wai va ai se tangata fa pena. Hallelujah. So se me mawai, e maua tonu e kalesia, e maua tonu fa ala potonga, so se mea. Amen. Amen. Hallelujah. Te fa longo al fa amuia, le fa amuia Yesu, amuia e loto mamala tu te lo atu le tua. Amen. Amu ia o ele. Ine ne ia fiafi. Le malolonga o sapati. Pa ia o le tua. Fia ni falisalo o tau alanga ina le upo le ola. Hallelujah. Le manai mai le langi. Hallelujah. Lo tau alanga. Lo tau manuo le tua ia choe. Amen. Fo i mai de. E le ke me mo kwa e whaalunga kai dedi. E loe. E le whainga taia e le tuanga usia le ambo o le polonga na ia te oe. Aleluia. E le whainga kai de. E aise mea whainga tai le tua. Aleluia. O le ale whaafita uli na ke ui ai. O le ale situation na ke olai. Amen. E apa mai le tua ia te oe. E fe soan mai le nganga o le tua ia te oe. Pe a whai o oe le tangata e te ola matau i le tua, e te ola ana i le tua i na upu. Amene. O le maanga i o le launga le Yesu i lunga le maunga. O nofo ia i lunga le maunga, ma o atu le motu tangata. Ma o atu i o na uso. Haleluia. O umaronga whai le wha amu ia Yesu. Amene. Fai mai lo mai Yesu o aku lo la ka lola al manga yo upule ka lo mo Yesu e mai a Yesu o to le masima lola ai a fai aleluia o lo berka o to le masima o la langi o to ai a fai mangalo le masima pe se ase mea e fa mai ai amen. O loi berka. Mai va ai le ata le au mai Yesu. Fa le nganga o le afia fine. Amen. Ko loi berka. O oe o le masima lola. O o le masima lola. Aleluia. Le ase me fa mai. Aleluia. O oe e mai ai. Le masima. Aleluia. Fa tu saina i tatou. Tatou o le masima laula. Amen. La se me fa mai. Aleluia. Glory be to God. So se kuka e fai. Amen. E mana umia le masima. Aleluia. E mana umia le masima. Se fa masima. Se fa onai. E le mawhainga e aia se mea ai ua mangalongal. Amen.
Tātou o le masima lau langi tātou. A le ase me wha mai e. Amen. Tātou lau le masima lau langi. Ko loe bere ka. Aleluia. Al mangai o lisi upu le wha pea Yesu. O tau o le malama lama o le lalo langi o tau. Wa umangia nga whaasoa tu le tina o le ai. Tātou o le malama lama launa. Whaasoa atu le lei o le tua. Aleluia. Tālai atu Yesu. Tālai le fina ngalo le tua. Tālai le malo le tua. Aleluia. Tālai Yesu. Ina ia whai Yesu mali i mawhaola. I o tātou o langa. A whai tele italia Yesu. E whai mali i mawhaola. Talia loa nei Yesu. E whai mali i mawhaola. I lo soifua au nei letu. Amen. A whai anga ke kami e ka kongo loku. Amen. Ngā e ke whaalue ale mo foa. Amen. Loe pere ka. Wo o le kaimi ki kua i runga. Aleluia. Wo o le kaimi ki ngalue ai. Wa lava ia ngā whaalue mo foa. Amen. E o mea le wala au. Aleluia. Ko loe pere ka. O ngā e ke whaalue ale mo foa. Amen. Wa lava ia ngā whaalue mo foa ngi kausanga. Ka ngoi wha mi ngoi mo foa ngā. Amen. Ko loe pere ka. Wo o le kaimi ka ko ke ngā lue. Wo o le kaimi ka ko ke ese ai. Ma le farsa amene. Ka ko wo e kau. Kau lea. Kau le ke riso Yesu. Tau le whaalotanga. Hallelujah. Se ka ngaka e lo o maua le whaalokanga. Hallelujah. Ke loa anga so o le whaalokanga. Amene. Wo lewa ngā fio mai Yesu. Hallelujah. Ia leo ka ngaka. Hallelujah. Kele o le kala inga le ingi. Ko lobi pere ka. Amu ia fe mai walako i loa kai mia fio mai Yesu. So le le ai. E o ai Yesu e le iloa. Hallelujah. Fe mai le tala le tuspa ia. Na o lau tama. Na te sila fia. Hallelujah. I le aso e a fio mai ai. I le temi te whaalunga ina le leo le pu. O le angelu sili. Hallelujah. Loi pere ka. Si tia le eka le sia le tua. Abene. Ale eka le sia le tua. A whai ngai ke ngofoha. Hallelujah. Ke le oiloa le eka le sia le tua. Ia iloa oe le eka le sia le tua. O oe le whale tua le tamai mamoe. Hallelujah. E te mesi iti ai le ka le sia le tua. Lore pere ka. Te whaalonga i le leo le pu. Hallelujah. Lore pere ka. Si iti ai le ka le sia le tua. E ka le sia le tua le se ila. Le se pona. Le se manuminubi. Amen. E ka le sia ngā le mga oi le tua. Wa ai oi ne e. Ni ele maua le ola whawha. Hallelujah. Wa ai lo taimi nei mei mau. Wa ai lo taimi nei lusi. Hallelujah. Hallelujah. Wa ai mo ngai wo leva ngai ngalue kongo le whalokanga. Hallelujah. Koe mi nguke ea. Awe koe alu ese ma kongo le whalotanga. Hallelujah. Ai ngalu ese ea. Swangi lo male kalesia le tu. Mai mau ako le kaimi. Hallelujah. Mai mau ako le kaimi ngai tau tinga i le tua. Mai mau le kaimi ngai loku ai. Hallelujah. Mai mau le kaimi ngai whai lau suluai. Mai mau le kaimi ngai whai ai au mea ngā ruenga le tua. Hallelujah. Awa ngai ilusi lo taimi. Amen. Awa ngai ilusi lo wala wina mai le tua. Lore bereka. Tātou masima lo nangi tātou. Tāngoi shine the light lea. Jesus is the light. Shine. Come we shine the light there. Why the light? Jesus is light. You should know your light.
Jesus is the light. Kango shine the light lea. Awa ke almo failoa oe. Hallelujah. Failoa le ke riso Yesu lea. Hallelujah. Le aso neo le aso le lenga. Hallelujah. Le tanu mia o lona maliu ma lona tu manu malo mai le otsi mai le tunga mau. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Whanau te le atu le upole tua ia tawe. A whai le te whalongo mai le upole tua amu ia wai. Hallelujah. A whai te hita le upole tua. Hallelujah. Ngalo sawai lalo. Hallelujah. Ngalo sawai unga me anu lalo. Amen. Pape namo le tangata hita le upole tua. Musu e whalongo le upole tua. Hallelujah. Ke Lord tala le tu ispa ia. Hallelujah. A wao le upole tua. Wa e fia le upole tua. Amen. Glory be to God. Aya o hai mai lo le tua le na upu. Wa e tinga. Hallelujah. E te me titi ngā i pe a hai mai le tua le na upu. Amen. Nanga le upole tua. Ya wao. Ya wai. Fatonu. Amen. A fatonu la tatou le upole tua. Tatou stai le upole tua. Amen. Nanga muia le tangata ana le upole tua. Amen. Nanga le upole tua le afima ba. Hallelujah. O le upole tua le samala. Hallelujah. O le upole tua le afima ba. Amen. Glory be to God. O le upole tua. E te wai wai, e te wai au, aleluia. Mai tala le tuis pa ia. Glory be to God. Lo tala noa ai Yesu. E mai le tua. Pa o nei o le vine moni. A o lo tamaru ngal ue vine ia. Aleluia. O tamaru ngal ue vine. A o Yesu o le vine. A o tātou o lala. E manau mia le pipi. O tātou lala i le vine. Sei fua tele mai. Amen. Glory be to God. Te loa oe le aingo le tua. So se tasi na te langona le upo le tua. Hallelujah. Wa o le taimi e te tauna pipi ai lau la la. Hallelujah. Pipi lau la la. I le vine. Hallelujah. Ke loa le me mawar ka ngaka. Hallelujah. E le pipi i le vine. Hallelujah. Ke wa aia kwa isiang mifa. Glory be to God. Fa mawalalo loto le upole tua. Le upole tua le fiafi. Le malolongo le sapati le tua. Hallelujah. Mana ya upu fa amuia. O le launga Yesu le maunga. Amen. Glory be to God. Ia le tua le upu. Ta toa masimo lalo. Hallelujah. La se mea. E mangaloa. La se me fa manye. Hallelujah. O oi mau. Hallelujah. Tatou o le malama o laulangi tatou. Fa susulu atu le malama o Keriso Yesu. Hallelujah. Ile kangaka. Ile o ele faulokanga. E o tunu ainga. Hallelujah. Ile o ele faulotanga. Glory be to God. Hallelujah. Ia le tua le upu. Hallelujah. O le ngalui atu le nganga o le tua ia tau. Hallelujah. A whaia ngai ke ola le o langa tuai. Amen. Te le whamasino ia tau le upo le tua. Ai ei loa lofa le tua ia tau. E alofa le tua. Ai ino le tua le sana. Amen. Na fio mai o ia. Sa ili mawhaola le na lino. Sa ili oe. Hallelujah. Glory be to God. A whai le te whaalongo mai o le talfu. Hallelujah. Tupulanga le tolu ma le wha. O se tupulanga sili
o na inosia le tua, le taututongo le malosi, amene. Whaongalu wola mo le tua. Hallelujah. Tātou o le masima launa. Whailoa pe ia te oe le fina ngalua lofa o le tua. Hallelujah. Lohi pirika. Le matau tia o le upu o le tua. Ma me o oe le tangata e toi fo i tua launa. Amen. Whailoa pe ia te oe i le afiafine e ala i le sapati pa ia o le tua. Hallelujah. Te loa me whaatusa i mo le tangata e toi fo i tua launa. Amen. Whaatusa le pua a se tulo. Hallelujah. Toi fo i le pua a ilo na lopana. Hallelujah. Whaatusa le uri. Toi fo i lona pua inga. Hallelujah. Le leanga o mea. Tātou te o oiai. Amen. Ko lowe vereka. Te lole te me ke le usika iai. O me ye oia toi. Te le tau whawhewhe ia te oe upo le tua. A o me ye oia toi. A whaina ho oe le wi whamama oa. E whapena oe abene. Pe a whai oe o le tangata te le usita i le tua. E te le whalongo i le tua. Amen. Lowe bereka. Ia i loa ia lofa le tua ia toi. Hallelujah. Ia o umatatou i salmo. Hallelujah. Lowe bereka. Aua ni e whatuai. Hallelujah. Wa ai oe ni e tuai. Ko lowe bereka. Hallelujah. Wa ai ni tapuni le whaitotoa le tua. Hallelujah. Wa ai e ko e whapea. Hallelujah. E te alu watu inunga. Hallelujah. Le taimi. Hallelujah. E fofola i le tasitusi. Fofola le tasitusi. Hallelujah. Lau. I luma o le tua tatu ngaluenga. E le taimi o te tuai. Hallelujah. E le taimi o te tuai. Amene. Tau ta'u o ta me sa fai. Pele lei pele anga sa uni te tu i luma o le tua. Hallelujah. Elo se taimi toi siaki ai lo wola au nei le tua. Elo se taimi te toi vava ai i lo wolanga tui natu i le tua. Hallelujah. Le ai se isi taimi. Hallelujah. Le taimi nei. Hallelujah. Ko lori bereka. E moni seori. E moni leo lai fama. Hallelujah. Leo whaalau tele atu ia te oe le upo le tua. Amu ia oe. Lore vereka. So se me ave le upo le tua e manuia. So se me awina ai le upo le tua e manuia. O le upo le tua. O lo ia le mana. O le upo le tua. O lo ia le wha maluna. O le upo le tua. Lo ia le tali o wha fitauri. O le upo le tua. Lo ia le malulonga o tātua nganga. No tātou tino. Hallelujah. Ave fua le vai. I le aiseta. Tātou a masima lala. Tātou a le malamalama lala. Hallelujah. E alofa le tua ia toe. Hallelujah. O le alofa o le tua e muti vale luna alofa. Fai mai e kere ngese luna tosa. Ai muti vale le alofa o le tua. I le onofo le tosa o le tua. Hallelujah. Lo wainga. Hallelujah. I le onofo le tosa o le tua. Fai mai e kere ngese le tosa o le tua. Le sau mali. Hallelujah. I lo se taimi te salamoi. I lo se taimi te foi ai i lo watua. I lo se taimi te wha maua lalo i foi. Lo loto i le tua. Mai wha pe atu i lo tama. A fio mai oe. E te nofo tupu i lo loto. Te le wha pe atu i a Yesu. A fio mai. Se i wha nofo tupu o e ke riso i to tonu o lo wolanga. Hallelujah. Ave fua le vai. E le aiso le tau.
Fai mai le fe au le manu lau tio le fe au le tala le tātou wa masima lana. Aleluia. Whaamanuia le tua i lau mai moa whaafonga mai sa. Ngā foi se upu wa le tau tamari. Fale le fale o le tua lo fina ngalo le ia fiafi. Aleluia. A ia whaamanuia atu le tua ia te oe i le ia fiafi. Anga leifo i le tua i ana au na maua le maua tele. Maua le malosi. Maua le hipu lea. Ma le fe au le ngalwe ngale tu. Whaamanuia atu fo i le tua i le tamaa whatonu. Ia mese fo i masiofo. Ta sawa ma le kalisia. Whaamanuia atu le tua au na tofia le tua ma tu masiofo. Aleluia. Ai mese sa moa le atu upele. Talo mo sa moa. Mana tua sa moa le utalo. Mana tua le nuo le tua i le utalo. Angalia tu fo i le tua i fe au mangaluenga o le vai asofou. Tato tau pule ola atu ai i le alofa tausi ma le alofa tau murimuri o lo tato mataisi ni lula. Aleluia. Fai u tato seta. Tamaua mai a ni ngaluenga la wabau. Ia tūmau mai ale ni ia lofa tunoa. Ma le manuia o lau o fio i lau whanau tama. Ma le mafutanga lilo i matou malua nganga pai. Ngalua ifo, ngalua ane le atua, le mana o loa nganga pa ia i lau upu tama. Whaalau tele i loto ma ai ma fina ngalo le atua lau whanau. Wha manuia lau o fio ia i lato uma. Na lato whalongo i lau. Lele ie. Fai lato mali ma faola yo lato ola. Talia o Yesu e fai mali ma faola yo lato ola. Fa manuia mai la wo fio i toenga le fiafi. Tele ma walunga le tua sovi i le ne fiafi. Nei ma so malava si o le fa vau lava. Amen. Hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Salam. God bless all. Whamanui atu le tua. I lau mai mua sa. Ala whasau sa. Mesele ai mo le tua. Salam. God bless all. Yesu oe. Ole puna. Ole ola. Lene uau. Vai gatar eu mai Yesu vai fetai hilo alofa fuamai ai o lau galuega le nei uao tu lai masavali eta